Үтүө күн буоллун, ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит Тэтим Саха радиотын Тэтим чааһан сиһилии биэриитэ үлэтин саҕалыыр бүгүн ахсынньы үһүс күнэ оптуурунньук студияҕа режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов, микрофоҥҥа редактор Эдуард Рудых үлэлиибит. Соторутааҕыта Хаҥалас Өктөмүгэр Хаҥалас аҕа уустарын историяларын, билиҥҥилэрин, кэлэр кэскиллэрин ырытар научнай-практическая конференция буоллан буолан ааста. Бүгүн биһиги биэриибитигэр Ытык Малдьаҕар аҕа уун сыдьааннары ыалдьыттыыллар кыраай үөрэтээччилэр Юлия Ефимовна Дьячкова, Галина Ефимовна Шадрина уонна 2020 сыллаахтан үлэлиир республика Ытык Малдьаҕардарын түмсүүтүн бэрэссэдээтэлэ Ньурба Малдьаҕарыттан төрүттээх адвокат Любомир Николаевич Михайлов. Үтүө күн буоллун. Үтүө күн. Күндү ыалдьыттар. Аҕа сепин телефендерин санатабын 32 00 66 32 11 66 улуустан эрийэр буоллаххытына Дьокуускай куорат кодун баттыыргытын умнумаҥ аҕыс 411 2. Дьэ бастатан туран Любомир Николаевич эйиэхэ тылы биэрэбин бу түмсүүгүт туһунан биһиги истээччилэрбитигэр көрөөччүлэрбитигэр ырдатыҥ. Үтүө күнүнэн Хахам дьоно. Биһиги оттон Хаха сиригэр араас улуустарга, нэһилиэктэргэ олохсуйан олоробут. Бары билэбит. Онтон 2 тыһыынча сыллаахха биһиги оттон Хаҥалас улууһугар Покровскай куоракка бу Хаҥалас оттон мандьаҕардара диэн көрсүһүү оҥорбуттар музейга. Онно музейга оттон кэпсэтии, көрсүһүү оҥорон баран оттон бу туоҕу түмсүүнү тэрийэргэ диэн быһаарбыппыт. Онно то бу кыраайы үөрэтээччилэр, ону, ону таһынан бу норуот суруйааччыта Павел Николаевич Харитонов-Ойоку убайбыт бары сүбэлэһэн баран оттон миигин бэрэссэдээтэлинэн талбыттара. Оттон бары билэҕит, мин общественнай үлэҕэ хаҥа кэлбит киһи буолбатахпын, уонтан тахха сыл араас республикаҕа остуол федерациятын халайан, Марко Рус көмүскээччилэрин түмсүүтүн халайан, уонна аҕа бу иккис оскуолаҕа түмсүүтүн халайан кэллим, ону, ону даҕаны таһынан элбэх общественнай түмсүүлэри оттон халайа сылдьабын буоллаҕа дии. Билигин отто адвокатынан үлэлиибин. Бэйэм отто эппитин курдук Ньурба Мадьаҕыттан төрүттээхпин. Төрүттэрим отто Ньурба Мадьаҕардар отто билигин биһиги оттон историяны отто сыыйа бары үһүөн кэпсиэхпит. Кыраайы үөрэтээччилэр эдиийдэр Юлия Ефимовна уонна Галина Ефимовна оттон чахчы олохторун анаан туран үөрэтэ сылдьар дьоннор биһиги ытыктыыр убаастыыр дьоммут ону буоллаан оттон хас биирдии киһи оттон бэйэтин эйгэтигэр син биир профессионал буолар ону буолла биһиги дьэ син ийэн олорон истиэхпит уонна оттон элбэҕи билиэхпит. Биһиги оттон Мандьаҕар республика Мандьаҕардар оттон ити Хаҥаласка биэс Мандьаҕар, Өлүөхүмэҕэ эбии Үҥкүртэн аҕалаан өссө Мандьаҕардар бааллар. Ону таһынан ити Орто Һурдунан ааһан отто ити Һунтаар Сиэйэтигэр, Ньурба Мадьаҕарыгар тиийэ, онто Хаҥаластан төрүттээх отто ити Орто Халымаҕа Өлөөкө Күөл, Эбээх нэһилиэктэрэ бастакы Хаҥалас, иккис Хаҥалас нэһилиэктэрэ буолаллар. Онто ити бары Икки сыллааҕыта оттон сүүрбэ 2020 сыллаахха бары билэбит пандемия оттон ковид хайаан улахан тэрээһиннэр буолбатахтара. Онтон сүүрбэккэ сыллаат икки сылын Хаҥалас улууһун Улаханаан нэһилиэгэр оттон хаас форум тэрийбиппит. Онно ити этиллибит нэһилиэк баһылыктара, депутаттара, активистара, общественниктар, кыраайы үөрэтээччилэр кэлэннэр үрдээн интэриэһинэй пуорум буолан ааспыта. Туох Хаҥалас улууһун администрациятын оттон өйө өйө өйөбүлүнэн улахан. Онтон те быйыл ити Ил Түмэн уонна ити тоһоҕолоон этиэхпин баҕарам бу төрүччүнү общественный түмсүү төрүччү диэн Тааттаттан төрүттээх Аргунов Константин Көстөкүүн Ильич сүрдээҕин хорутан дириҥник үлэлии сылдьар. Кини оттон халалтытынан бу төрүччү икки ийэ буолан ааста. Ол курдук 2016 сыллаахха бастакы сийиэс буолбута, онтон 2023 сыллаахха кэлэр үһүс сийиэс бу баарыһан сады Көстөкүүн Илиигитэ кэпсэтэ сылдьыбыппар үһүс сийиэс бу сүүрбэҕэ сыллаах сылга. былааннанар. Үһүс төрүччү хиийиэһэ. Онон биһиги хахалар төрүччүбүтүн билиэхтээхпит, историяны үөрэтиэхтээхпит диэн туохтан ото бу аҕыйах хонуктааҕыта Ил Түмэн ити Хаҥалас улууһун халалтата ити төрүччүнү үөрэтэр кыраайы үөрэтээччилэр дьэ мустан баран Өктөмҥө дьэ научно-практическай конференцияны ыыттылар. Онно биһиги эмиэ көхтөөх кыттыыны ыллыбыт. Биһиги Ытык Мадьаҕар түмсүүттэн үс дакылаат оҥоһулунна. Ону дьэ бу бүгүн быһа эпииргэ тахсыбыт мин холбуйааччым бу Галина Епимовна уонна кыраайы үөрэтээччи Юлия Епимовна кэпсиэхтэрэ бар дьонноругар. Дьэрэ, то бу научно-практическай конференцияҕа тан учуонайда эмиэ кытыннахтара дии. Онно ити төрүччү туһунан идея бар дии. Бу төрүччүнү тэнитээччили төрүччүнү үөрэтээччили идеялара диэн бу Сахабыт сирин олохтоохторун сахаларын төрүччүтүн биир кэлим төрүччүтүн оҥорон хас биирдии нэһилиэктэн маннык оҥорон салҕаан Сахабыт сирин туох баар былыр былыргаттан маннык хайдах тэнийэн хайдах хайдан барбыт суолларын барытын үөрэтэн итинник биир төр улахан төрүччү оҥорор наһаа үчүгэй буолуо диэн олус үчүгэй идея бар. Идея бар, ону буллан хитэринэтэр буллака билигин нэһилиэк, хас биирдии нэһилиэк улууска ти музейдар күүскэ үлэлиһитэллэр. Ону ити аҕам хаастаахтарга туһаайан оттон этиэм этэ бу тугу билэргитин, туох докуменнар баалларын музейга аҕалан киэҥ эйгэҕэ таһаарыҥ. Барытын тиһэ Тиһэн, кэпсээн, оту мунньахтарга кэпсээн, ити оттон уопсайынан олоххо көхтөөх позициялаах буолуохха наада. Эдэр да ыччат, уонна орто да хаастаахтар, аҕам хаастаахтар ити эттим, кэлэн кэпсээн, биһиги истиэхпит уонна кэнчээриччитэргэ хаалларыахпыт буолла орто хаастаах Итиннэ эмиэ оттон мин эмиэ этэн биэриэхим баарабын. Ити төрүччүлэр тустарынан холобур буоллаана Хаҥалас улууһугар биһиэхэ онно туох баар Нөмүгү хлебин диэн оҥорор комбинат баар дии. Бу директора буоллаана хас биирдии туох Хаҥалас улууһун нэһилиэктэригэр Древо жизни диэн ааттаах маннык компьютернай программаны атыылаһан барыларгар ити нэһилиэктэргэ бэлэхтээн, били нэһилиэккэ баар библиотекалар ол туохха аҕа уустары, төрүччүлэри барытын киллэрэн улахан үлэ бара турар. Оннук үлэттэн бу Константин Ильич эмиэ атын улуустарга гитар, онон ити үлэ улаханнык тэнийэн эрэр диэн олус үөрэбин эмиэ. Оттон дьиҥинэн бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитэр киирдэххэ бу эмиэ олус олус үчүгэй тэрээһин буолан ааста. Бу манна буолаттан бу Ил Түмэн туоҕунан көҕүлээһининэн уонна оттон бастакы иккиһинэн буоланна туох Саха Саха Республикатын үйэлээх баайын объектарын харыстааһын харыстабылын салалтата гуманитарнай институт уонна уонна Саха сирин аҕыйах ахсааннаах норуоттарын проблемаларын чинчийэр институт кыттыһан тэрийэн ыыттылар. Онно буола барыта дьэ аҕыс тахса дакылааты иһиттибит. Холобур буолаана мин бэйэм туохха бастакы секцияҕа кыттыбытым. Онно буоллаана экспертэринэн ким этэ? Ким история билимин доктора Борисов Андриан Афанасьевич уонна бэйэбит кыраайы үөрэтээччибит иккис Малдьаҕартан Митрофан Ильич Ефремов диэн. Онуттан бары дакылааттар олус дириҥ ис хоһоонноохтор, олус интэриэһинэй. Онуттан наһаа элбэҕи биллибит диэннэр кэлбит дьоннор бары астыннылар. Онуттан биһи буолтан бу Малдьаҕартан сылдьар төрү буоламмыт буоллаҕына мин оттон бэйэм Малдьаҕарбын кэпсээбитим. Малдьаҕар туохтарын нэһилиэктэрин хайдах үөскээбиттэрин. Онуттан мин бастатан туран бүгүн бу саҥа тахсыбыт кинигэни көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу биһиги бары билэр суруйааччыбыт туох Саха сирин норуотун суруйааччыта Харитонов Павел Николаевич бу олус уһун сылларга муспут материалын, бу Малдьаҕар дириҥ историятын, баай историятын барытын бу хомурунньугар тиһэн таһаарда. Ону буолланыттан бу билигин те кыраайы үөрэтээччилэргэ атын да улуус Олохтоохторугар бу барыттан Хаҥаластан, Мардьаҕартан төрүттээхтэр элбэхтэрбит бары араас улуустарынан тэнийэн олоробут. Онуттан бу бэйэҕит төрдүгүтүн билиэххитин баҕарар буоллаххытына бу кинигэни ылаҥҥыт тон ааҕыаххытын сөп библиотекаларга игин баар буолуохтаах. Бу олох былыргы үйэттэн хаҕаланар. Оттон мин бэйэм кэпсээмэр бүгүн туоҕу этиэм этэ. Оттон били хурукка киирбиттэринэн били нуучча хаһаактара кэлэн бараннар били туох испииһэктииллэр батта ханнык сиртэн хас туоҕу дьаһаахха хас ол туоҕу түүлээҕи хомуйбуттарын ол оннук киирбит кумаахыга кумаахыларынан ол докумуонунан көрдөххө малдьаҕар этих бастаан оттон Хаҥалас иһинэн киирэр кини туспа холобур маннык буолас да буолбаат аҕа ууһунан олордохторо дии олус Хаҥалас улууһа бастаан ол нуучалар кэлэллэригэр нуучча хаһаахтара кэлэллэригэр бары аҕа ууһунан олорбуттар. Онно ол буолара Мадьаҕар аҕа ууһуттан 1634 сыллаахха Мондучей диэн кинээстэн туоҕу икки туолбуттар. Киис сону, сахалыы киис сону диэн. Онуттан бу киһибит туохха үһүйээҥҥэ киирбитинэн киис киис саҕынньахтаах Мондучей диэн. Онтугата эмиэ торуомна хөп түбэһэр үрдээх улахан баай киһи буоллаҕа дии. Элбэх сыдьааннардаах, оҕолордоох, үптээх буолан булду кыайа хотон, онну киис сон элбэх киис сону соннордоох буолан өссө ол икки кииһинэн, икки хонунан киис сонунан туоҕун төлөөтөҕүнэ. Бу, бу киһи буоллаҕына иккис малдьаҕар төрдө буолбут киһи. Бу иккис малдьаҕарбыт диэн бу туоха аата буоллаҕына Бөртө диэн, Бөртөлөр. Оттон бастакы дьиҥинэн малдьаҕар олорбут малдьаҕар буола бэйэтэ ким Дыгын Дархан аҕатын кими мунньаны бииргэ төрөөбүт киһи дэнэр ол ата дойдуһа Дархан уола. Онуттан бу тэнийэн улаатан били оҕолоро элбээн тэнийэн ити туохха тиийдэхтэрэ дии. Бу билиҥҥи туоҕунан Буотама утары Тойон Арыы диэн отон Тойон Арыы диэн билигин аатыр аатыр биллэр ол гынан баран кини урут хочо эбит. Бу ким Хабы Павел Николаевич иньи диэн суруйар. Бу былыргы кэмҥэ буола улахан хочо этэ диэн билигин да бу улахан арыы. Ол онно кэлэн олохсуйбут, ону бастакы бу арыйбыт арыы аата буоллаҕына тойон арыы бу диэн буолбатах, дьобулҕа диэн эбит. Онно буола бу дьобулҕа диэни буоллаҕына туох диэн туос туохтаахтар диэн тыылаахтар диэн эбит. Бу эбэҥки тыла эбит. Ол аата буоллаҕына оттон бастаан ити дойдуга эмиэ бултуур алтыыр дьоннор эбэҥкилэр кэлэн олохсуйдахтара олохсуйбуттара буолуо оннуттан бу малдьаҕар туохтара бэйэтэ уолаттарын кытта тиийэн ол онно олохсуйантан кинилэр сахаларын биэрэк хонуулаах сыһыылаах алаастаах ирдэринэн олороллор буллаҕа көһө сылдьыбаттар онтон эбэҥкилэриҥ буолан бултуу алтыы тыаннан бараллар то көһө сылдьар буоллахтара дии инньэ гынаннар буолана бу бу бастакы мардьаҕарбыт дьобулҕа диэн ааттаах Бу манна буоллаҕына эмиэ элбэх аҕа ууһа олорбут сирэ. Онтон этэргэ дылыттан докумуоҥҥа киирбитинэн ким Малдьаҕар туох икки уоллаах эбит. Ичиньей уонна Бахчыгыр диэн. Онуттан ол ол докумуоннарынан дьаһааҕы төлөөбүт докумуоннарынан көрдөххө Ичиньей ким Соккор Соккор Дурей, Одурей уонна Туора диэн үс уоллаах. Онтон Бахчыгыр диэн уолбут буоллаҕына, уола буоллаҕына ити Лена өрүһүнэн үөһэ олорбут быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына итиннэ буоллаҕына үөһэ Сиинэ диэн баар дии үрэх үрэх. Ол өрүс, ол өрүспүт кытыытыгар урут бордоҥнор олорбуттар. Олор да быысаһаннар эмиэ кинилэр малдьаҕардар эмиэ олордохторо. Дьэ ол иһин кинилэри дьаһаах төлүүллэригэр ардыгар малдьаҕартан диэ суруйаллар, ардыгар бордоҥ буолаһыттан диэ суруйаллар. Ол курдук буоллаҕына, ол бакчыгыр уолаттара буоллаҕына ити докумуонна туоҕунан көрдөххүнэ элбэх ыччаттардаах эбит. Чим көрдөхпүнэ уонча оҕону уолаттары булан ыллым. Тоҕо диэтэххинэ ким эти Наталья Степановна Степановна Степанова хаҥа кинигэтин таһаарда. Якут туох Вилюйские якуты диэн онно буоллаҕына бу бакчыгыр сыдьааннара наһаа элбэх уолаттар тоннонно баран олохсуйбуттар били көһөн барыыларыгар. Онуттан буоллаҕына бу туохха Малдьаҕарга ол Малдьаҕартан буолуо да оттон ол кэмҥэ буолан олук төлөөһүнүгэр буолана Үөдэй Бакчыгиров диэн киһи баар эбит. Ону буолар наһаа үчүгэй хуруйа хуруллан олорор, хуруйбуттар. Бу холобур ким диэн Акия, Едей, Селбуй Бакчыгирову живут от сини в горе диэн. Ол аата бұл билин тыл үөдэй нэһилиэкпит эмиэ туохха турар. Үрдүк сыыр сиргэ турар буоллаҕа дии. Онуттан холбур Сиинэ Сиинэ үрэҕин биэрэгин этэр буоллахха буоллаҕына ол кэмҥэ Сиинэ били туоҕа уҥа биэрэгэ ойуур онтон туоҕа бу хаҥас биэрэгэ буоллаҕына сыһыылардаах туох сир буоллаҕа дии онно буоллаҕына атынтар олордох онон була сабаҕалаатахха кинилэр бу үөһээтэ үөдэ дьура өттүнэн олорбуттара буолуо диэн дьэ ити курдук онно барта оттон Малдьаҕар биэс уолуттан биэс нэһилиэк үөскээбитэ диэн ити буоллаҕына кэнники 1604 сылтан ыла буолас буолаллар Онтон ол буолас буолан бараннар өссө сата киирэр. Ол биэс нэһилиэккэ. Дьэ ол курдук дьэ уһаан тэнийэн олорбуттар. Биһиги малдьаҕардарбыт, биһи төрүттэрбит. Онуттан өтөн кэпсээн бардаха кэпсээтэххэ олус элбэх сэһэн. Онуттан бу билигин эсе эбэн этиэҕэ этиэхтэрэ дии саныыбын. Дьэ, ото эттэххэ, это бу эдийдэр чахчы кыраайы үрдээччи буоланнар элбэх артык үлэлээбит буоланнар ити кинилэр этэллэрэ оруннаах киһи итэҕэйэр. Мин отто бу үтүө тылы быһа үлэлээн, тэҥҥэ үлэлээн кинилэр кинигэлэрин ааҕан ото элбэҕи билинним даҕаны, хайынным да диэххэ сөп. Онон ити эһиэхэ бар дьоммор хахам дьонугар этэбин бу элбэҕи музейга сылдьыҥ, элбэхтэ ааҕыҥ, кыраайы үөрэтээччилэри кытта доҕордоһон, билсэн, үөрэниҥ диэн оттон сүбэлээн этэбин. От ити үчүгэй баатык эттэ бу дьаһаах төлөөмөрү бу барбыттара диэн, оттон чахчы көҥүл санаалаах дьоннор биһиги дьоммут ньурбалар, хунтаардар, Бүлүү бөлөх улуустара диэххэ сөп. Ити чахчы биһиги холобур мин Ньурба Мадьаҕартан сылдьарын быһыытынан кыратык Ньурба Мадьаҕардан сырдатан ааһыам. Бу Хаҥаластан Хайааччы диэн туох уон ахсыс үйэттэн 1782 сыллаахтан бу олохсуйар уонна Ньурба Мадьаҕарын булан бу дьэ Марха өрүс хаамай кыраһыабай бу оттоох мастаах алаастаах бу сирин булан дьэ олохсуйар. Онно бу хаһааччыттан дьэ таххаллар, онно бары туох диэн хайааччы ыччаттары бары кэриэтэ тойоттор старшиналар эбиттэр. Ити архыып материалларын хайатын. Бордоҥу малдьаҕары тутан, тутан баһылаан олорбуттар. Ото биһиэхэ мандьаҕардарга эбэ диэн улахан отун былыр-былыргыттан саха киһитэ ханна олохсуйарый? Бултаах-алтаах иргэ, ынахтарын, сылгыларын иитэр ходуһалаах иргэ оннук батта. Ол курдук мандьаарга биһиги былыр-былыргыттан үһүйээн киирбит эбэ диэн улахан күөллээхпит. Ол туоҕа күөлбүт биэрэстэ устата булан сэттэ биэрэстэ. Туората үс биэрэстэ тиийэр эбит. Улахан күөл. Улахан күөл. Онно дьэ олохсуйан аҕа, биэс аҕа уустара итиннэ олохсуйан олорбуттар. Олор истэригэр ото чочороон аҕа уустарыттан мин төрүттэрим. Кэлин хойуу саҕан оттон нүөсүтүү үлэ баран ото бары билэбит. Били күөллэри Марха өрүскэ түһэрэннэр, ходуһа оҥороннор, ыспа иһиэллээх хороҕор муостаах иитэннэр ото бу элбэх ходуһа таһаарбыттара билигин оттон мадьаҕар ыаллара бу хороҕор муостаахтан ыспаһиэллэхтэн иитэн ходуһа оҥостон олороллор. Урут буола урукку кэмҥэ оттон бастакы иккис мадьаҕар диэн оттон нэһилиэк дэриэбинэлэрин арахсан олорбуттар онтон дьэ бөтөҥсүтүү кэлбитэ хойууска биэһин икки сыллаахха оттону бары билэбит. Онто биэһин икки сыллаахтан дьэ бастакы малдьаҕар буолбуттара. Биир малдьаҕар. Ньурба улууһа биир малдьаҕар буолбуттара. Онтон биһиги оттон төрүттэрбит онно олохсуйан бу туох оттон киэн туттар дьоннорбут элбэхтэр. Ону оттон биһиги киэн туттабыт үөрэхтээх дьоммутунан Мин холобур хос эһээм полициннай кэлэн үөрэҕи ыспыт уонна ини-бии Донскойдар автономия төрүттэспит Семен Николаевич Донской бастакы иккис кинилэр үөрэхтээх дьон оҥорбут онтуларбыт куоракка кэлэннэр бу автономияны төрүттэспиттэр. Онтон бу мин бэйэм дьоннорбун ахтан ааһыахпын баарабын ини-бии бырааттыы Семен Николай Климович Михайловтар. Олор буллаҕына бу эһээм Мандьаҕар кинээһинэ үлэлээбит, онтон Ньурбаҕа киирэн Ньурба улууһун баһылыгынан, убай быраата эмиэ Ньурба улууһун баһылыгынан үлэлээбиттэр. Николай Климович Михайлов. Билигин биһиги угуйукка тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн угуйугу көрүҥ истиҥ уонна ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эһиги тэтим чааһа биириини аһаҕас эпииргэ исти уонна көрө олороҕут. Бүгүн ахсынньы үһүс күнэ оптуорунньук биһиги студиябытыгар ытык Мальдьаҕар аҕа уһуун сыдьааннара ыалдьыттыыллар кыраайы үөрэтээччилэр Юлия Ефимовна Дьячкова, Галина Ефимовна Шадрина уонна бу өрөспүүбүлүкэ ытык малдьаҕардарын түмсүүтүн бэрэссэдээтэлэ Ньурба Малдьаҕарыттан төрүттээх адвокат Любомир Николаевич Михайлов. Любомир Николаевич дьэ бу салгыы ыдьаандарын туһунан кэпсиэҥ. Ото биһиги ото этэн аһарбытын курдук Ньурба малдьаҕардара оттон хас биирдии малдьаҕар нэһилиэк оттон киэн туттар дьоннордоох үлэһит, хоһуун үлэһит, бэтэрээннэрдээх, халаайаччылардаах, ону ити эппитим курдук биһиги оттон киэн халгыы ити киэн туттар биир дойдулаахтарбын сырдатыахпын баҕарабын. Ол курдук биһиги киэн туттабыт Мадьаҕа Ньурба мадьаҕардара Аан дойдутааҕы Хотугу пуорум академиятын академигынан Рестакка бэйэтин аатын суруйан үйэтиппит хотугу норуоттарга чэпчэтиилэри, льготалары күүскэ туруорсубут биллиилээх журналист эн коллегаҥ Феодосий Семенович Донской. Биһиги от эдэр сыттахпына көрөөччүбүт, элбэх лекциялары аахпыта. Феодосий Семенович Донскойунан киэн туттабыт уонна дьэ бу туох СССР үтүөлээх радииһа Тимофеев Александр Егорович 1961 сыллаахха Юрий Гагарин бастакы космоска көтөн Кедр диэн позывнойун аан бастаан туппута. Бу 1961 сыллаахха. Итини таһынан биһиги киэн туттабыт Никипер Хемедеминэн хака бу талааннаах ырыаһытынан билиҥҥи да ырыалара бааллар. Онон биһиги Никипер Хемедебит элбэхтэ истэбит. Уонна ыллыыбыт даҕаны. Уонна биһиги оттон мин этиэхпин баҕарабын бу Ньурба мадьаҕардара билиҥҥи бу ытыктыыр, убаастыыр убайбытынан, саха тылын учууталынан Мадьаҕарын оскуолатыгар 49 сыл үлэлээбит элбэх кинигэ ааптардарынан билигин бу кинигэ сурулла сылдьалларыгар сүбэһитинэн үлэлии сылдьар бу Николай Дмитриевич Даниловы бу киэн туттар киһибит. Ол курдук бу Николай Дмитриевич 48 сааспар бу сэттэ сылын араатыгар төрөөбүт отон үөскээбит дойдубар Ньурба Мадьаар тиийэ ыһыахха тиийэ сырыттахпына бу Мэхээлэ Хомустааҕар илдьэ баран эһээм мэҥэтин көрдөрбүтэ уонна кэпсээбитэ. 48 сааспар дылы мин эһээм абаҕам туһунан тугу да билбэт этим. Дьэ бу төрүччү үөрэтээччилэр кытта алтыһаммын бу эппитим курдук Көстөкүүн Ильич бу Аргунову кытта алтыһыахпыттан бу архыыпка күүскэ үлэлээн бу бастакы мандьаҕар бастакы учууталын Николай Климович Михайлов үтүө аатын бу биир ыалтан биир бу Михайловтартан биир ыалтан икки Ньурба улууһун баһылыга биир ыалтан тахтыбыт. Бу республикаҕа даҕаны, Хойууска даҕаны дьэ мин истэ иликпин. Бу биэһэн биэс ааспыт олордум. Бу маннык хэдэх көстүү. Биһи киэн туттабыт, эмиэ бу кинигэ элбэх кинигэ ааптардарынан өр сылларга бырааттыы Донскойдар бу аатынан оскуола музейа Донскойдар ааттарын оскуола музейын хэбидисэнэ үлэлээбит кыраайы үөрэтээччи Татьяна Апанасьевна Савинованна Чуукаарты бу Мандьаада кийииппит буолар Чуукаартан төрүттээх. Биһи киэн туттабыт бу Мандьаҕар диэн оттон иһиттэ даҕаны эр киһи тугу токуйдууруй бу булчут киһи ыттаах буолан наада. Мандьаҕар Мандьаҕарга хакатынан дьарыктанар Айаал Николаевич Данилов баар. Булчут барыта билэр, онон ити биир дойдулаахтарбар улахан эҕэрдэ. Ити Биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиир телефоннарбытын санатыаххайыҥ. 32 00 66 32 11 66 Дьокуускай куорат кода 8 411 2. Аха. Юлия Ефимовна бу Малдьаҕар нэһилиэктэрин туһунан үһүс, төрдүс Малдьаҕар диэн дьоннор бутуйааччылар иҥин дьиитин сиһилии оҕус өссө. арыйан биэриэҥ да кэпсиэ. Ити олус буккуурдаах. Холобур буолан элбэх дьоннор билбэттэр даҕаны, билигин даҕаны билбэттэрэ буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу Хаҥалас улууһугар Малдьаҕар биэс малдьаҕар баар. Оннуттан бастакытын, иккиһин, бэсиһин тон бары үчүгэйдик билэбит. Онтон бу үһүс уонна төрдүс малдьаҕар диэннэр бааллар. Ону буоллаҕына ити бу туох диэн сороҕор буола этэллэр бу харыйалаах, хороҕор буола тиит арыы диэн. Онтон дьиҥинэн буоллаҕына бу ити туохунан тумул утары ити тиит арыы утары улахан уһун балтараа балтараа биэрэстэ усталаах улахан арыы баар. Бу арыыга буоллаҕына урукку аата тиит арыы диэн. Онно буоллаҕына олус элбэх аҕа уустара олорбуттара. Онтон биһити биллилээх учуонайбыт Ксенофонтовтар тахсыбыттара. Ол атуохтан кинилэр төрдүс малдьаҕардар. Ону буоллаҕына ити бу арыйбыт буоллаҕына хоту уһугар ити буоланы бу туох диэхэ сүүрүгүнэн аллара өттүнэн буоллаҕына үһүс малдьаҕардар олорбуттар. Бу арыйбыт буоллаҕына туоҕа сүүрүгүнэн өрө ылататан соҕуруу диэки өттүгэр буоллаҕына төрдүс малдьаҕар. Онуттан буоллаҕына ити нууча туоҕунан нуучалар кэлбиттэрин гэннэ туох дьаам сүрдүүтэ хаҥаламмытыгар буоллаҕына били туохтары станциялары олохтуулларыгар Били Тиит арыы диэн туоҕун станциятын олохтоотохторо дии ол арыы аатынан утары онно кэлэннэр ити олохсуйан дьаам сүрдүүтэ хаҕаланар онно буоллаанаттан бу уларыылар туохтар бараллар буоллаҕа дии нэһилиэктэри ааттарын уларытаан ииннэн оннуттан араастаан били Тиит арыыны эмиэ ааттыы сылдьыбыттар быһыылаах ол били станция диэнин ол иһин булатыы наһаа дьоҥҥо буккууру таһарар онон болаттан дьиҥинэн бу Былыр ити кэпсэнэр үйэбит кэммитигэр бу үһүс уонна төрдүс малдьаҕардар бу улахан ити Тиит арыы диэн урукку ааттаах улахан арыыга бу икки туохтар аҕа уустарыттан төрдүс малдьаҕар уонна үһүс малдьаҕар аҕа уустара олорбут сирдэр ити биир арыына арыынан буолар. Оннуттан бу Любовер Николаевич эттэ бу холобур буолан бүгүн биһиги земляктарбыт Хаҥалас улууһун Малдьаҕар олохтоохторо Бу Ньурба сыдьааннарын билбэттэрэ буолуо, ол иһин да кини киэҥник үчүгэйдик сырдатта дии саныыбын. Бу биһиги дьоннорбут онно баран хайдах курдук үөрэхтэнэн, хайдах курдук бу улуустарын туһугар үлэлээн, хайдыытын туһугар үлэлээн кэлбиттэрин. Онуттан ити эриккэс да буоллар биһиги бу иккис малдьаҕарбытыгар эмиэ оннук биир ыалтан икки улуус главата буолбут дьоннор эмиэ бааллар. Холобур, Павловтар. Онон бу мадьаардарга үгэс быһыылаах буолбат да. Оннук салайар үлэҕэ дьоҕурдаах оннук дьоннор эбиттэр. Отон дэлэҕэ тиэхтэрэ да бу. Бэһис малдьаҕар туох биэс уолуттан номоххо хоруllарынан дьиҥинэн оҕолор элбэхтэр курдук хуруйаллар. Хорохтор 13 оҕо Индия хуруйаллар. Онотон биһиттэн ылбып туохха ылыммыппытынан нэһилиэктэринэн ынахта биэс уолаттар уолаттарыттан бу түөрт уолу бары улахан бойуттар буоллаҕа дии. Ол гынаннар өссө ол соххор дуурай, кэлтээки абыйа бүлүүгэ бараннар өссө эмиэ чэ туохтан эрэттэн боруок буланнар, булсаннар кыргыһан, харахтарын сүтэрэн, илиилэрин, атахтарын сүтэрэн кэлбиттэн эчэтэн кэлбиттэрэ бар. Онуттан бу кэлтээки хабый хоххор дуурай уонна кэлтээки хабыйа Онто сүрдээх дохсун олотуох дьоннор буоллахтара дии. Бараннар Бүлүүттэн бараннар ол иэстэбил курдук залогка буоллаан сүрдээх элбэх ынах сүөһүнү туох үүрэн аҕалбыттар уонна өссө дьонноро аҕаланнар бэйэлэрин нэһилиэктэрэ атаҕа уустарыгар олохтообуттар диэн баар. Онон бу сүрдээх туох дьоннор эбит мадьаардар. Сытыы-хотуу. Соккор Дурай били Москватааҕы древний акт архивар булбуппунан тыһыынча алта үс сүүрдэн аҕыс сыллаахха кинини өлөрөллөр. Бу киһи адьаха улахан уҥуохтаах эбит. Уонна буолана куйаҕа диэн куйаҕа диэн били сарыы соҥҥо собо туоҕунан хатырыгынан куйаҕа оҥостон ону кэтэһилдьэр эбит диэн эмиэ номоххо баар. Онон бу малдьаҕардар бу Бүлүү малдьаҕардары кытта олох аймахтыы буолаллар быһыылаах. Ол иһин буоллаан ити дьаһаах хомуйар дьоннорго сурулла сылдьаллар. Бу биллэр ити Молдоон даҕаны, Таркаайы даҕаны, Соххор Дуурай даҕаны били казахтартан куотан бу Агдаакы иһиригэр саһаһыталлар дүлүҥсү уһуруктара эмиэ көстүбүттэрэ олор кыбыта. Оннук интэриэһинэй дьэ барытын үөрэттэххэ сүрдээх туох. Онтон мин кыратык бу Агдаакы нэһилиэгин кинээһин туһунан илдьэ аһаадырын туһунан кэпсиэхпин сырдатыахпын баҕарабын. Бу киһи туһунан архивка элбэх материал сытар эбит. Ону ким да үөрэппэтэх. Гуманитарный институт киэнигэр биэс паакка баар. Ол барыта илдьэ аһаадырын туһунан, кини нэһилиэгин туһунан. Уонна бу ону мин үөрэтэн бараммын аны национальнай архивка баран көрбүтүм. Онно сөп буолбаккабын дьэ соҕуруу Питер хаста архивар историческай архивтарыгар военнай морской архивтарыгар бараммын сүрдээх сэдэх докумуоннары буламмын үөрэн-көтөн кэлэммин дьэ били биир дойдулаахпар Добрянцев Анатолий Анатольевичка кини вице-спикер этэ. Онно көрдөрбүппэр илдьэххэ соһуйда, үөрдэ. Кини бээтин дьонун холобур нэһилиэгин дьоно маннык биллэр дьоннортон алдьахха киэн туттар этэ. Ону кини дьэ миигин Александр Николаевич Жиркову кытта билиэннэрдэ. Онно кини спикер этэ Ил Түмэҥҥэ. Ол саҕана. Ону дьэми көрдөрбүппүтэр кини Александр Николаевич историк буолла, госслужащий уонна таһымнаах киһи буолла да. Сразу бу докумуонна сыаналаахтарын уонна били туохтарын көрөн баран дьоло кинигэ суруйуохха наада бу киһини билиннэриэххэ наада диэн бу предтеча диэн кинигэ таҕыста. Бу бу предтеча диэн кинигэ бу манна кини олоҕун туһунан эмиэ сурулунна. Ол докумуону үчүгэйдик ырытан, хайаан, наардаан бу бу киһибитин олох общественно-политический деятель диэн уже таһымнаах буолан таҕыста. Бу Сыраанабы кытта уонна Жакову курдук улахан таһымнаах киһи буолан таҕыста. Дьэ онтон үлэбитин эмиэ саҕалаан киирэн бардыбыт, үөрэтэн киирэн бардыбыт, төрдүн ууһун ырыттыбыт. Бу кини аҕата буоллаҕына Максим Шадрин диэн бу Хаҥалас улуугар бастакы үөрэхтээх кулуба. Кини 1777 сыллаахха өлөр. Бу Сопрун Сынаптан онча сыл аҕа. Уонна бу наказ уһуруйарыгар бу кини үөрэхтээх буолан кини манна дьаха үчүгэйдик үлэлээбэт буолуохтаах бу Сопрун Сырап Екатерина Вторая илдьэ барарыгар. Кинилэр буолан бастаан олорбут олохторо буоллааны Бөртө диэн сир Сиинэттэн үөһэ баар. Ол Бөртө диэҥҥэ онтон буоллана бу бээлэрэ буоллана чоно аҕатын уһа Чонолорун был ити дьиннээх шаадырыттар. Шаадырыттар диэн төрдүлэрэ буоллана Сабыһыйаан диэн дьаха улахан баай киһи буоллаҕа. Кини 1604 диэн икки сыллаахха улахан сэриигэ өрө туруга кыттыһан бараннар Бүлүү бордоннор кытта Бүлүү диэккэ бараллар. Онтон онно өр буолбаттар. Онтон төннөн кэлэннэр дьиэ дойдуларын буланнар олохсуйан тэҥҥийэн Үөһээ Бүлүүгэ Туобуйаҕа тиийэ Алдаҥҥа Алдаҥҥа границата суох дииллэр. Онно тиийэ тарҕанан олорбуттара киэн халын аймах буоллахтара дии. Дьэ уоллартан бу бары үөрэхтээх оҕолор таххаллар. Бу Максим Шадрин өтөҕө буоллаҕына били суол айан кытыытыгар буоллаҕа дии. Онон дьэ били Сибиири баһылааччылар ити илин диэки барааччылар экспедициялыын кэлэн ааһаллар. Олор кытта кэпсэтэргэ нууччалыы билиэххэ наада. Ол иһин олох бу баларын кыра эрдэхтэртэн оҕолорун оннук нууччалыы үөрэтэннэр нууччалыы үчүгэйдик билэр, суруйар буола улааталлар. Инньэ гынан бу Максим Шадрин бэйэтэ эмиэ куоракка үөрэммит дииллэр. Ити Берин Камчатскай экспедиция хаҕана быһалаах сөп. Онтон кэлэн бу кинээстиир. Онтон бу кини улус кулубата буолар. Ол бириэмэҕэ били Сыраанабы ийин кытта сылдьар бириэмэтигэр быһыылаах. Онтон дьэ бу кини өлбүтүн кэннэ бу Кинини холбуйар бу эдэр Илья Шадрин буолар. Бу кыра эрдэҕиттэн итэ аҕатын хайдах дьаһайарын көрө үөрэммит буолан сытыы-хотуу уол буолан улаатар буоллаҕа дии. Уонна дьэ бу үрдээх били Саха сирэ ордук баттабылга таҕыстабылга олордоҕо дии. Бу Иркутскай губерния били киинтэн ыраах сылдьар буолан туспа государство курдук бэйэлэр хайдах талбыттарыттан дьаһайан баттаан атаҕастаан олорбуттар. Ону бу эдэр оҕо олох просто көрө сылдьан туохтаан дьэ балары олохтоох били ыраахтааҕы чиновниктары кытта үрдээн киирсэр. Дьэ бу туохха докумуонунан көрдөххө кини сүүрбэ саастааҕар бу Екатерина Втораяҕа барар аан бастакы көрсүһүүтэ диэн. Онтон Павел Первойга. Тиийэн эмиэ көрсөр улахан боппуруостары быһаарар. Онтон бу кэнники Александр Первый кытта хаста да көрсүһэр. Дьэ ол курдук кини көрсөн мээнэ онно барбат. Мээнэ бачча ыраах ханна аҕа киһитэ барыаҕайдар. Улахан боппуруостары быһаарса барар буолла ди. Ити ат сүүрдүүтэ, таһаҕас таһыыта диэн арааһынай бу кыһалҕалаах саха норуотугар ыарахан боппуруостары быһаарсар киһи оҥорбуттар дии хоруйаллар сөп. Ону дьэ ол кини сүүрбэттэн тахха ол сылдьар. Иркутскайынан, Санкт-Петербурунан аны кини хаадыртар өҥөлөрө диэн бу экспедицияҕа алдьархай көмөлөһөллөр эбит. Аһынан, таҥаһынан даҕаны буоллун. Ол иһин буоллаҕына били ыраахтааҕыга кинилэр үтүөлэрин туһунан сурук бара турар буоллаа дии. Бу маннык дьоннор бааллар эбит, бырааттыылар, олор саадырыттар, балар биһигини өлөр өлүүттэн быыһаатылар, аччыктаан маны хору көрдөхпүтүнэ кинилэр бу маннык Иркутскайга тиийэрбитигэр аспытын таҥаспытын оҥорон ыыталлар Охотскайга барарбытыгар диэн. Ол иһин бу дьэ онно олоҕуран буола хаадырына сотору-сотору харсыһыа дьол ыраахтааҕа бара-бара ааны бэйэтэ талбытынан арыйан киирэр үһү. Ону Иркутскайдар сөбүлээбэттэр үҥсэллэр. Үҥсэллэр бу хаадыры туох да протоколун тутуспат хайаабат чэ бэйэтэ талбытынан ыраахтааҕыны кытта көрсөр диэн. Ол көрсө барарыгар ол араас боппуруоһу барытын туруорсар буоллаҕа дии. Уонна буоллаана ол били кинилэри үҥсэ барар, ону сөбүлээбэттэр. Оннук. Сэ билигин биһиги угуйукка барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Телефоннэрбит 32 00 66 32 11 66. Эһиги Тэтим Саха радиотыгар уонна Саха телевидениетыгар Тэтим чааһын истэ уонна көрө олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар ытык малдьаҕарда сыдьааннара ыалдьыттылар биһиэхэ истээччибит эрийдэ. Телефоннэрбит 32 00 66 32 11 66. Алло. Дорообо. Дорообо. Бухарскайтан Муай Скрябин. Сахалыы эттэххэ аҕас аҕас балыс Саввиналар улахан сенсационнай открытие оҥордулар ээ, нууччалыы эттэххэ. Таки урукку кэмнэргэ ол Сен Алдьакы билигин бара сылдьыбыттара туохта улахан докуменнар суох дьыалалара эбит этэ. Ону бу кыргыттар бараннар хас сылы сыллаан ыйдаан ол Хоту дойду архипеллээннэр баар докумуоннары аҕаланнар ити кинигэ суруйан таһаарбыттара олус махталлаах дьыала дии саныыбын. Уонна оттон кинилэр кинилэр дьоллоругар, биһиги дьолбутугар ити историк дьоннор Александр Николаевич Жирков курдук, Анатолий Анатольевич Добрянцев курдук дьоннор түбэһэннэр улахан көмөнү оҥороннор бу кинигэ кинигэни таһаардылар диэн мин махталбын тириэрдэбин Галина Ильиничнаҕа уонна Юлия Ильиничнаҕа. Өссө сөп, махтанабыт. Өссө биир истээччибитин болҕойобут. Алло, саҥарабын да? Аа, саҥаран дорообо. Дорообо, бу Ньурбун магазин киһитэбин. Түүлэ дуулда төлөн ойунтан 12 көлүөнэ диэн аанарабын хатыы музейна дааннайынан. Түүлэ дуулда төлөн ойунтан Ньурбаа үс бордоҥ нэһилиэгэ үөскээбитэ диэн баар. Оттон Сунтаарга түөрт бордоҥ нэһилиэгэ үөскээбитэ диэн этэ хантан кэлбиттэрэ буолуой? Тол иккис второй мандьаардары мин билэбин. Туох да бэттэ хонуннаах. Өссө барды. Өссө биир ыйытыы. Ааха. Алло, болҕойобут. Алло. Алло, ити тэтимнэри кытта, кыргыттары кытта кэпсэтиэхпин баҕарабын. А, эфиргэ таҕыстын истэбит. Аа. Бу Алло, дорооболорун. Дорообо. Аа, ити кыргыттар истэллэр да? Истэллэр. Аа, сөп. Бу мен Булун улууһуттан Быыкап мыыстан ким аа аха аха мен Хаҥаран ити туоххун арааран кэбис, араадьаҕын ду телевизоргын ду. Ити хойутаан тиийэр ол иһин. Аа, э, Семенов Петр Агеевич балтыта Кириллина Мария Геевна хаҥарабын. Бу кыргыттары, бу кыргыттар ити малдьаҕар туһунан этэллэр, ону ити биэс малдьаҕары билэллэр. Мин буоллаҕына урут алтыс малдьаҕарга баар этим, Дьэкэмди диэн сиргэ төрөөбүтүм. Онтугам эстибитэ. Ону ити алтыс малдьаҕары кинилэр билбэттэр эбит, ону этээри гынабын. Ээ. Аа, уонна буоллаҕына кинилэр аҕалара аҥаар атаҕа токурук мас атах диэн Саадырын Дьэкиим диэн ааттанар этэ. Урут аҕам баарыгар биһиэхэ баран наар хонор буолар этэ, ону мин кыра оҕо сылдьаммын ол мас атаҕын ыламмын оонньуур оҥостор этим. Ээ. Аа, онон ити кыргыттары урукку оҕо сааспын санааммын олох букатын көрөн олоробун, кинилэргэ махтал дьэ өссө арыйа турдуннар. Только малдьаҕардар урут алталар этилэр, ону наһаа элбэх диэннэр биэс оҥорбуттара. Ааһа. Биһиги ол иһиттэр, игин дьэкэмдэлэр мин дойдум олох эстибитэ, ЮНЕСКОҕа киирбитэ. Инньэ гынан ол наһаа элбэх малдьаҕар диэн бэһискэ холбоон кээспиттэрэ инньэ гынан. Ону ити алтыс малдьаҕары Сэ. санаабаттар, ол иһин баҕар баҕар кэнэҕэс Ааһа. саныыллары, суохтууллары тутуйаммын Өйдөнөр. эппитим. Өйдөнөр өссө биир истээччитин болҕойобут. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Фрампаев. Ханааларбын этиим эрэ. Тылдьыт диэн баар этэ. Бу тылдьыкка малдьаҕар диэн тыл араас көрүҥүнэн уларыйыыта элбэх этэ. Өйдөбүлэ, чуолкай өйдөбүлэ сүрүннээн бу эбэҥки тыла эбит этэ. Онон бу малдьаҕардаргыт историяҕа эбэҥкинэн да киирэн аллахтарына киһи итинэ атын тылы булара уустук буолуо этэ. Итинэн мен ханыахпынан бу саха эрин историята саха эрин түөлбэлээн олорор дьоннорун омуктарын историялара төрүт саҥаттан суруллар кэмигэ кэмэ кэлбит быһыылаах. Тоҕо диэтэргит, аһары сыыһа суруйуу наһаа элбээтэ эттэ. Олору тииһи этэҕит Илья Садрин диэн. Илья Садрин диэн диэн киһи, конечно, баар эттэ. Ол гынан баран, хитинник дьоннор элбэхтэр эттэ. Бу биһи чурапчылар, мэҥэлэргэ эттэ, намнарга хитинник дьоннор эмиэ бааллар эттэ. Ону ол батын түмүллэн, уопсай тылы булан суруйуохха баар этэ дьигинэн. Тоҕо диэтэргэ, интикки, кэнэҕэски ыччаттарга история буквы таараам иэсэпэтте. Ити кимин учуонайгыт Бериев доктор эмиэ сыа этэр кэмнэрэ элбэх ада. Онон ити мөккүө таһара тылларга бохонсуата сыаныаха баат. Ианаат. Хөп, мактанабыт. Сөп, мактал. Мактал мейтинне эппиэттиэм үтүбүтэ кимиэхэ Уйбаан Турантаевка. Ол иһин биһиги бу быһа хакабыт дьонугар таххан олоробут. Бары түмсэммит, кыдьыгы булан, бу ытык мадьаҕардартан үтүө холобурдалаҥҥыт эһиги эмиэ үөрэтиҥ, чурапчылар, уус алданнар, майаҕатта бэх хараҕытын, атыттар эмиэ аҕа уустаргытын уонна дьэ олороммут атах тэпсэн олорон төгүрүк остуолга быһаарсыахпыт ким кыдьыга архыып материалларыттан оттон хирдэтэммит. Онон барыгытын ыҥырабыт, биһиги аһаҕаспыт ытык мадьаҕардар Бу кыраайы үөрэтээччи эдьиийдэргэ Юлия Пимовнаҕа, Галина Пимовнаҕа эрийэн кэлиҥ, миэхэ да эрийэн кэлиҥ, биһиги сырдатан, сирдээн, ыйан-кэрдэн, сүбэлээн биэриэхпит. Оттон ти алтыс мадьаар туһунан ото вопрос биэрбиттэргэ барыгытыгар барҕа махтал буоллун. Бол болҕойон истэргитигэр. Дьиҥинэн буоллатым алтыс мадьаар диэн ити кэлин һэрии кэмигэр бу үөскүү сылдьыбыта. Һэрии кэнниттэн алтыс мадьаарга төрөөбүтүм. Бу холобур биһи эдьиийдии балыстыыларбыт. Мин буолла бэһис мандьаҕарга төрөөбүтүм. Галина буоллаҕына алтыс мандьаҕарга диэн төрөөбүтэ диэн хорулла сылдьар. Итиниттэн биһи билэн олоробут. Билэрим билэбит. Ол гынан баран бүгүҥҥү кэпсээҥҥэ ти былыргытын былыргытын хэгэтэн көрүү диэн буоллаҕа дии. Ол иһин буола ити кэпсээтэххэ олох бу туоха эфир бириэмэтэ тиийбэтинэн ити кылгатан кэпсии сатаатыбыт. Онон итинник вопростар баар буолла. Өссө биир истээччи тэрийэр. Алло, болҕойобут. Алло. Алло, истэбит. А, вопрос, вопрос биэриэм этэ. Бу Галина Ефимовна уонна Юлия Ефимовна. Алло, тарабыларым. Истэбит, истэбит. Ити хойутаан тиийэр, радиоҕын ду телевизоргын ду арааран кэбис. Тохтообокко хаҥарат олор. Эфиргэ тахсыбыккытан эҕэрдэлиибин уонна бу Ньурбаттан төрүттээх эмиэ Ньурба балдьаҕарыгар эмиэ махтал буоллун. Бэйэм боппуруос биэриим эрэ. Истэбит. Истэбит. Ити хатыланар ол иһин истимэ аннарааҥы телевизоргын дуу радионы арааран кэбисэбэтэр тэйиччи тур. Араарбат буллам. Тэйиччи Бэрэ тур. ону бу сэһэн боло хуруйбут сэһэн боло хуруйбутунан сэһэн боло суруйбутунан буоллаҕына туох диэн. Мол ким Мунньан Дархан түөрт кэргэниттэн кыргыттар, уолаттар элбэхтэр. Ол быыһыгар кини кыра уола Дыгын. Онон биир буолан ол Сэһэн Болоһуругар кэпсээнигэр маннык диэн баар. Сэһэн Болоһуруйбутунан Молдьо диэн ити хөпкө этэр ким тоҥус тоҥус тыла ити. Ол Молдьо диэн киһи кэргэн ылбыт Мунньан Дархан кыыһын онтон ити Молдьоттон Молдьоҕордор үөскээбиттэрэ диэн онтон кэнники уларытан Малдьаҕар диэн ааттаабыта. Ити кырдьык дуу эбэтэр ити ол сэһэн буолар легенданы үһүйээни кэпсиир дуу? Ага, дьэрэ. Ити бүгүн бу эһиэхэ көрдөрбүтүм ким Ойуку кинигэтин туох олох уонна номох диэни. Ол онно ити вопростарга наһаа сүрдэ кини хоруйбут эппиэттэрэ бааллар. Холобур буола биһиги оҕо сылдьаммыт эмиэ маннык итинник үһүйээни истэр этибит. Тоҥус малдьы иһириттэн бу дьоннор кэлэн олохсуйбуттара диэн. Оннуттан билигин ити историктар бары этэллэр Манчжурияттан диэн. Онуттан ким да утарар кыаҕа суох. Биһиги элбэх иртэн кэлэммит оттон саха омук буолан үөскээн тэнийэн олордохпут Хоролоор игин бары баар. Бары онон буоллаҕына итини хайдах даҕаны утарбаппыт буоллаҕа дии. Тоҕо буолуоҕай мэлдьи иһириттэн кэлэн олохсуйуохтарын эмиэ сөп буоллаҕа дии. Бары бииргэ бииргэ оттон тэнийэн үөскээн холбоһон бу оттон саха омуга манна манна үөскээн тахсан олордохпут дии. Онон ити эмиэ малдьа диэн саха былыргы саха тылыгар үрдүк сүүстээх киһини ааттыыллар эбит. Бу киһи малдьа, малдьа диэн, малдьаҕар диэн. Ол онуттан эмиэ баар. Онуттан этэргэ дылыттан киһи арааһы, араас элбэх буоллаҕа дии. Быһаарыылар, туохтаан көрүү. Ононтон билин биһи маннык диэн этэр кыах барытын биир биир туоҕунан быһа этэр кыах суох буоллаҕа дии бүгүҥҥү күҥҥэ. Ити били вопрос кэппиэттээтим. Ким диэнигэр Чурапчыттан да. Малдьа диэн ону төн баҕар оттон буолуон сөп эбэҥки тыла дуу саха тыла дуу оттон ким Павел Николаевич суруйунан саха тыла диэн киниттэн эмиэ туохтан Пекарскай туоттан тылдьытыттан ылан олонну көрүйэр малдьа үрдүк сүүстээх киһини Эдуард Карлович Пекарскай үрдүк сүүстээх киһини малдьа малдьаҕар диэн ааттыыллар малдьа диэн Сөп. Оттон бу Уйбаан Турантаа бу Илья Шадрин курдук дьон элбэх диэн итиннэ чинчийэр үлэ наада. Чинчийэр үлэни ыытар күчүмэҕэйдэрдээх, уустуктардаах бу Галина Ефимовна эттин олох хоҕуруу тиийэн олох туох баар архивтар барытын кэрийэн онно олорон элбэх баа үлэттэн тахсар. Онно дөкүмүөнү булан Хэптээх дөкүмүөнү билэн булан дьэ ол дөкүмүөҥҥэ олоҕуран дьэ бу дьиннээх маннык буолбута диэн ити оттон наука иник чахчылар эрэ эрэ билинэр. Мин манна эбэн этиэхпин баҕарабын. Бу уопсай диэн тылы манна эмиэ туттуохпун да сөп уонна бу бу атыттартан бу кини атына диэн Башадин атына диэн кини уон ахсыс уон тохсус үйэҕэ бу мааҕын эппитим курдук били сахалары сүрдээҕин баттаан олорбут тойоттору кытта киирсибитэ буолар оҕотоҕун сөп Ону бу кини баран киирсэн бу арыы саха дьонун туоҕун олоҕун тупсардаҕа да чэпчэптэҕэ да ол курдук биир сиэмэх Эверстин киһи баар эбит надворный этот советник диэн бу киһи олох таҥара курдук манна ыраахтааҕы курдук олорбут кини буоллаҕына 1802 сыллаахха Александр Первый укааһынан туһанан сахалартан тыһыынчанан гектар сири былдьаан ылбыт сөп уонна проект города Якутска улучшение города Якутска диэн проегар буоллаҕына бу ыраахтааҕы дьэн биэрэр проегар буоллаҕына бу сахалар наһаа куһаҕан дьоннор диэн барыларын куһаҕаны характеристикалаабыт ону бу кини хаадырынан ааҕан баран дьэ соҕуруу үүрэр буоллаҕа дии 1803 сыллаахха ыраахтааҕы илдьэн биэрэр бу маннык Еверстин киһи маннык тыллаах-өстөөх киһи биһигини баттаан олорор диир сөп. Инньэ гынан дьэ ыраахтааҕы бэрэбиэркэ баатын ыытар. Онно Иркутскайдар буоллан ол Иверсин түһэн биэрбэттэр ол бэйэлэрин киһилэр буолла диэн. Бэйэлэрин аҕабыт киһилэр. Хымыяннан үҥсэр диэн хаадырыны бэйэтин ол били хаайга да олордо сатыыллар, Камчатка ссылкаҕа да ыыта сатыыллар. Ону бу киһи тыллаах-өстөөх буолан урут верхняя расправаҕа үлэлии сылдьыбыт киһи Судья. туохтуур буолла дии. Бартын билэр. Инньэ гынан олох киирэн киирэн биэрбэтэх, олох өссө баран үҥсүбүт сөптөө. Манна было быһаарбаттар, ол юм ыраахтааҕы быһаарар диэн ыраахтааҕы эмиэ быһа Ону барытын бу докумуоннар туоһулууллар. Докумуоннар туоһулууллар. Дьэ, ол курдук бу Еверси кытта 1815 сылга дылы кини киирсэр хэттиэ. Хас да уонтан тахха сылы быһай. Дьонто ол туххары дьэ ыраахтааҕы кинини истэр, итэҕэйэр буолла. Уонна онно эмиэ чиэһинэй чиновниктар, вельможалар, кенестер баллар буолла. Олор була бу Илдьааны Үрдээх чиэһинэй киһи диэн ааттыыллар уонна кинини наш князь Шадрин дииллэр эбит. Уонна алдьархайын көмүскэһэллэр, көмүскэһэллэр ол иһин була кини хайдах да хаайга киирбэккэ хайаабакка мүччү туттара сылдьыбыт. Хомойуох иһин биримэбит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Любомир Николаевич дьэ түмүк этиигин истэбит. Бар дьонум ааспыта аанньах тубак киһи силиһэ быстыбыт үүнээйи кэриэтэ бэйэтин бириэмэтин Охсуһуутуттан туора турар киһи уота өспүт кутааҕа маарынныыр. Инники кэскилинэн өрө күүрбэтэх киһи кыната суох көтөргө холоонноох. Бу курдук саха норуодунай бэйээтэ Семен Данилов тылларынан биэриибитин түмүктүөхпүтүн бары бары этэҥҥэ буолуҥ, хахабыт дьоно. Махтанабын, өссө төгүл санатабын, ытык малдьаҕардар сыдьааннара бүгүн студиябытыгар ыалдьыттаатылар. Устуоруйаны үөрэтиэххэйиҥ, хантан сыдьааннаахпытын билиэххэйиҥ уонна сахабыт норуотун историятын интэриэһиргиэххэйиҥ. Биһигинниин бииргэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.